Wek aca muɔ̈th, ɛn ë cɔl Abuk, from AIMS, Australia. Awïc ba jam ke wek tɛ̈n wën, käk wën le bï rot, bï yïn ku paandu, bï wek röt tiɛt thïn, wɛ̈t ë tuɛny cï bɛ̈n bï cɔl coronavirus käk. Ka yen, këdäŋ, doctors, kɔc wën, ya, diktator wën tɔ̈ baai tëkën, ade käŋ kadhïc cï ke bɛ̈ɛ̈i bei, ku bï raan rot tiɛt wei, tuɛny loi rot kën, tuɛny cï bɛ̈n bei kën. Ka yen tök acï lueel gal tɛ̈ lɔk yïn cin, bï ba cin a lɔk pï tuc, ku jɔn a thabun. Dɛ̈t ë kek rou, tɛ̈ wïc bïn ɣɔɔl, wala ba thïïm, ka yï löm tissue bïn thok kum, wala ba thïïm yï kɔɔr. Dɛ̈t ë kek diäk, tɛ̈ wïc bïn nyin gɔɔt, acï lël ba cin kan a lɔk awel, ku ba nyin ja gɔɔt. Kaman dɛ̈t ë kek ŋuan, acï lueel bï kɔc cï röt cï thiääk apɛi dït. So, la gal, bï kɔc yic a mɛc. Dɛ̈t ë kek dhïc, tɛ̈ nï rot yök, ka ye guɔ̈pdu ka cie kueth, ka yïn dhil case manager du ka dhiɛl yuɔp, ku jɔn a doctor. Yïn ca dhuk alɛɛc, cïn video kën cïn piŋ, and thank you.